Yalnız olduğunuzu mu sanıyorsunuz? Peki ya gözümüzün görmediği o sınırda, bizimle aynı sokakları, aynı evleri paylaşan başka medeniyetler varsa? Onlar da bizim gibi topluluklar halinde yaşıyorlar. Kabileleri, krallıkları, gelenekleri ve hatta inançları var. Kimi insanlardan nefret ediyor, kimi onlardan korkup kaçıyor, kimi ise sadece alay ediyor. Ve en önemlisi, onlar da bizim gibi irade sahibi, hesap verecek varlıklar. Tarihin tozlu sayfalarını, evrenin ve bilinmeyenin gizemli sınırlarını araladığımız yerdesiniz. Kozmik Soul Lab'e hoş geldiniz. Bugün hakkında en çok hurafenin üretildiği, en az bilinen ama varlığı inkar edilemeyen bir gerçeğe odaklanıyoruz. Cin kabilelerine ve insanlara musallat olma nedenlerine. Geçerli bir sebep olmadan kimse kimsenin alanına girmez. Peki biz bilmeden hangi kapıları aralıyoruz? Hangi sınırlarda geziniyoruz? Hazırsanız görünmeyen alemin perdelerini aralıyoruz. Kemerlerinizi bağlayın. Derinlere iniyoruz. Cinler, kabileler halinde yaşayan, tıpkı insanlar gibi kendi aralarında belirli özellikleri ve kademeleri olan varlıklardır. Her kabilenin bir başı ve rütbelileri vardır. Her kabilenin nitelikleri ve gelenekleri farklıdır. Bazı kabileler insanlara yaklaşan türlerdir. Bazıları insanlardan nefret ederler. Bazıları insanlarla dalga geçerler. Bazıları insanlardan uzak dururlar. Bazıları insanlardan uzak yerlerde yaşarlar. Bazıları azılı şeytanilerdir. Cinler de tıpkı insanlar gibi hesaba çekilecek olan ve yaşayışları itibariyle sorumluluk sahibi varlıklardır. Müslüm olanı da vardır, Yahudi, Hristiyan, ateist olanı da. Umumiyetle geçerli bir sebep olmadan insanlara musallat olmazlar ve hatta insanlardan korkan ve uzak duranları da çoktur. Bu videomuzda cinlerin insanlara musallat olma nedenlerinden bahsedip bir takım hususlarda dikkatli olunmak adına bazı ikaz ve bilgilendirmelerde bulunacağız. 1. Sihir, büyü yoluyla musallat. Bu en popüler olan musallat durumudur. Üzerinde cin musallatı olan birçok kişide musallat olma nedeni genellikle sihir ve büyüdür. Peki bu hadise nasıl vuku bulur? Sihiri yapan büyücü, bir takım kodlarla ve bazı sihir teknikleriyle kendisine bağlı olan ya da kendisine bağlı bulunan cinni varlığın kabilesinden bir şeytaniyi bu sihir ile vazifeli kılar. Bazı usta büyücülerin herhangi bir cin kabilesiyle de arası iyi olabilir. Sihir ile görevlendirilen cin, büyü yapılan kişinin bedenine girer. Bedene girme işlemi olmadan önce ruhsat alır. Ruhsat, şeytani cinlerin üst komuta kademesindeki rütbeliler tarafından verilir. Hepsinin hizmet ettiği ise babaları olan iblistir. Yani şeytan. Bir ülkenin ordusunu düşünelim. En tepede bir genelkurmay başkanı olur. Sonra bölge bölge yayılan alt komutanlıklar ve kademe kademe devam eden bir zincir vardır. Bütün alt kademe ve üst kademe komutanlıklar genelkurmay başkanının emrindedir. Tıpkı bütün süfli varlıkların şeytanın emrinde olduğu gibi. Ruhsat alan şeytani cin bedene girdikten sonra bu görevi namus ve şeref meselesi sayar. Alabildiğine itaatkar ve verilen göreve bağlıdır. Çünkü hepsinin amacı önce üst rütbelilerin ve sonra da şeytanın gözüne girebilmektir. El-Afarit kabilesinden olan ve ifrit olarak bilinen şeytaniler tam olarak böyledirler. İnatçı, kuvvetli ve dayanıklıdırlar ve kolay kolay bedenden çıkmazlar. Büyü hangi amaç için yapıldıysa cin o vazifeyi görür. Örneğin kısmeti bağlanmış olan birini kendisine evlilik maksadıyla gelenlere çirkin gösterir. Ya da taliplerini kötü gösterir. Sürekli kalbine gönderdiği vesveseler ile o kimseyi hakiki ve sağlıklı düşünmekten alıkoyar. Bundan sebep, üzerinde bağlama büyüsü olan kişi her seferinde bir bahane ürettiği için evlenemez. Fakat cinin görevi sadece bununla sınırlı kalmaz. Büyü yapılan kişiye hem ruhsal hem de fiziki olmak üzere birçok zararlar verir. Mezarlığa gömülme suretiyle yapılan büyülerde ise görevli varlık kişinin bedenindeki bütün enerjiyi çeker. O kimse daimi olarak halsiz olur, çalışamaz, rızık peşine düşemez, kendisi için çok kazançlı işlerde bile büyü sebebiyle atağa kalkamaz.
Geçiştirir, bir bahane bulur, yorgun olur ve çeşitli nedenlerle o rızktan mahrum olur. Büyü ile gelen musallat türleri bedende kalıcıdırlar. Diğer bazı musallat türleri öyle değildir. Büyü çözülmediği takdirde ömür boyu o bedende kalabilirler ve görevlerini icra ederler. Büyü eskidikçe daha da fazla kuvvet bulurlar ve bedeni adeta ele geçirirler. Artık o kişi kendisi gibi davranmaktan çıkmış olur ve bu onun elinde değildir. Şimdi bir takım kimseler cinleri yakma metoduyla bedenden musallatı alıyorlar. Büyülü olan kişi birkaç zaman rahatlıyor fakat sonra yeniden eski haline dönüyor. Bunun sebebi şudur: sihir bozulmadığı için başka bir cin görevlendirilir ve bedene girer. Birçoğu musallatı yaktık, öldürdük der fakat sihir bozulmadıkça başka bir musallat gelecektir. Mühim olan evvela sihiri kaldırmaktır ki bu da günümüzde herkesin başarı elde edebildiği bir konu değildir. Özellikle kara büyü, papaz büyüsü, hayız kanı büyüsü, kabala gibi kafirlerin büyüleri yüksek tesirli olduğundan ötürü kolay kolay bozulmaz. Musallat da bedenden çıkmaz. Çünkü bu tarz büyülerin görevli olduğu şeytani varlıkta musallat, büyünün tesiri oranında kuvvetli ve dayanıklıdır. 2. Mutfak lavaboları. Özellikle geceleri lavabolara sıcak su asla dökmeyin. Çünkü sizin gözlerinizle göremediğiniz yerlerde cinler yiyecek aramak için buralarda dolaşırlar. Sıcak su ise onu yakacaktır. Bu yanma sonrası kendisine düşmanlık yapıldığına kanaat getiren cinni varlık musallat olacaktır. 3. Banyo ve heladayken. Banyo yaparken üzerinde avret yerlerini kapatacak şekilde bir örtü bulunmayan kimseler için musallat olasıdır. Özellikle dar olan ve iki kolunuzu açtığınızda ellerinizin duvara temas edebileceği ölçüde olan banyolar anadan üryan durumda olmak adına sakıncalıdır. O esnada da banyoya giren cinni varlık bu kimseleri çıplak vaziyette görüp etkilenebilir ve o kimsenin peşine düşüp musallat olur. Başka bir deyişle buna aşık cin musallatı da denilebilir. Diğer bir husus, banyo yapılan yere küçük abdest yapılmasıdır ki bu da musallata sebebiyet verebilir. Helada haddinden fazla durmak, hela için oturulan yere fazlaca bakmak, helada ayet gibi ya da dini mukaddesata ilişkin şeylerle meşgul olmak da sakıncalıdır. 4. Soğan ve sarımsak kabukları. Soğan ve sarımsak kabuklarını asla yakmayınız. Sonuçları çok sakıncalı olabilir. Özellikle soğan kabuğu cinlerin parası hükmündedir. Onları yaktığınız anda musallat olması kuvvetle muhtemeldir. Çünkü onlara göre bu bir hakaret ve savaş sebebidir. Sürekli günah işleyenler. Herhangi ciddi bir günahı süreklilik haline getirenler ve bu günahlarına tevbe etmeden uygulamaya devam edenler için mutlaka musallat bir gün kapıdadır. Özellikle şehvet konularında nefsini kontrol edemeyenler ve zina ile meşgul olan kimseler bu musibete çabuk kapılırlar. Bu tür kimselere musallat olan cinler sürekli olarak cinsellik ve şehvete yönelik haller ile kişiyi adeta cinsel konularda bir hastaya çevirir. Özellikle bulunduğu mekanda yalnız iken ve mütemadiyen gece vakitleri bu kimselere aşırı biçimde şehvet yüklemesi yaparlar. Zamanla artık kontrolden çıkacak ve sapkın bir karaktere bürünecektir. 6. Örtüsüz, kıyafetsiz, çıplak uyumak. Gece yatarken abdest üzere olmayan, abdesti olmasa bile en azından üzerinde bir örtü ya da kıyafet olmadan çıplak vaziyette uyuyanlar için de cin musallat olağandır. Özellikle kadınlarda sıklıkla görülen bir durumdur. Bu vaziyetteyken uykuya dalanlar, bulunduğu yere girip çıkan cinler tarafından görülüp onlardan bazılarını tesir altına alabilir. Çıplak gördükleri bir kimseye aşık olma durumları baş gösterebilir. Bundan sonrası için hadiseler başlayacak demektir. Aşık olan cinni varlık bu kişiyi sahiplenir. Onun duygusal yaşamını altüst eder. Evlenmesine, birini sevmesine, sevse de sorunsuz bir şekilde ilişkisini yaşamasına müsaade etmeyecektir. Ve hatta sevdiği kişileri bile irili ufaklı bir takım vesvese ve değişik hallerle rahatsız ederek ilişkiyi bitirene kadar mücadele edecektir. 7. Ehil olunmadan cinler alemiyle ilgili konularla meşgul olmak ve bu minvalde yazılmış kitapları okumak, ilim tertipleri yazmak,
cin davetleri yapmak. Bu en tehlikeli musallat sebeplerinden biridir. Çünkü ehil olmayan, manevi koruması olmayan, icazet sahibi olmayan kişilerin bu işlerle meşgul olması sonucunda karşılaşacakları cin türleri en azılı kafir şeytaniler olacaktır. Kişinin çarpılması, bedeninin bir kısmının felce uğraması ve hatta ölümü anormal bir durum olmayacaktır. Bugün günümüzde örnekleri binlerle ifade edilebilir ki, ruh ve sinir hastalıkları ünitesi kapsamında, psikoloji altyapılı merkezlerde, hastanelerde ve araştırma kurullarında istatistik olarak bu sebepten dolayı tedavi gören kimselerin sayısı çok fazladır. Aklı dengesini yitirenler ve hem ruhsal hem de fizyolojik olarak deforme olan hayatlar genellikle bu konudan muzdariptirler. Çünkü görülen çehreler, simalar, şekiller ve cisimler aklın alabileceği türden değildir. Yaşanılan sıra dışı, paranormal hadiseler bir süre sonra sağlıklı olan kişilik olgusunu çöküşe götürecektir. Bugüne kadar yapılan araştırmalarda cin musallatına maruz kalınan farklı türde davranışlar da mevcuttur. Bunlar her yapıldığında cin musallatı olacak diye bir kural yoktur. Fakat musallata maruz kalınacak her halükarda dikkat edilmesi gereken hususlardır ki şöyle sıralayabiliriz. Fal bakmak ya da baktırmak, sihir ya da tılsıma maruz kalmak, idrar içmek ve dışkı yemek, ters ilişkide bulunmak, hayızlı veya cünüp iken denize girmek, karanlık bir yerde süt içmek, yağlı et yemek, ateşe işemek, tükürmek, ekmek kırıntılarını tuvalete dökmek ya da onlara basmak, ceviz ve incir ağacı altında özellikle ikindiden sonra uyumak, harabelerde yatmak, uyumak ya da abdest bozmak, kuyu başlarında abdest bozmak, kemik parçalarıyla oynamak, Ağaç diplerine gece sıcak su dökmek, hayız kanı ya da meni içmek, sahibi cinler olan defineyi uygun şekilde çıkaramamak, dere, deniz kenarlarında abdest bozmak, akşamdan sonra deniz kenarlarında vakit geçirmek ve eğlenmek, yanlış yapılan hadim davetleri, ruh ve şeytan davetleri, sürekli kötü buhur yakmak, kıskanç birinin kuvvetli nazarı. Evet, bazı maddeleri belki de ilk defa duyduğunuz, iğrenç görünen şeyler ama gerçekte musallat sebepleridir. Videonun başında da belirttiğimiz gibi bu alemde yalnız değiliz ve aynı dünyayı paylaşıyoruz. Dolayısıyla sağlıklı yaşamak için dikkat etmemiz gereken durumlar. Gördüğünüz gibi görünmeyen alem sandığımızdan çok daha organize, çok daha karmaşık ve kuralları olan bir dünya. Onlar bizimle aynı dünyayı paylaşıyorlar. Kimi korkuyor, kimi uzak duruyor, kimi ise sınırları zorluyor. Asıl olan bilmediğimiz bu sınırlara saygı duymak ve farkında olmaktır. Tarihin karanlıkta kalmış sırlarını, ezoterik bilgileri ve evrenin gizemli olaylarını birlikte çözmeye devam edeceğiz. Eğer bu yolculuk sizin de ilginizi çektiyse ve bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız, videomuzu beğenerek bize destek olmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açarak yeni laboratuvar deneylerimizden ilk siz haberdar olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında kendi düşüncelerinizi veya merak ettiğiniz gizemli olayları bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, evren sırlarını sadece onu aralamaya cesaret edenlere gösterir. Bir sonraki gizemde görüşmek üzere. Cosmic Soul Lab'le kalın, gizemle kalın. Hoşça kalın.